Tere ni phai kriner ke pen ni phai inkor ke thoman North East Games Jammu Kadima Nagaland along ke paman Ponchia along Enut Siljuri Golaghat District pen Krishna Kiling Assam aphan 74 kg category along wrestling kepathu dunji Karlitang Phumen Kiling la pen Sarpi Jinu Bepiatum Asopo Kibi Krishna Kiling kepathu aning ke hang pika jok ke damtang surihinira kriplianing kan pen CKKN pangchengsi along mate international level along anta pathu dunlu alang li national level along phong pli ke pathu dun hut phong ni ke bronze medal aphan pathu dunlu lapen ka hello India long 5th position an le dunlu nong e ke long dun puke nonamat avilang seta alang li Enut ke pathu anat Kinir e lapen Karbi khaya phan nong me kewan pg aphan kabor idode sang se lapen CKKN kachepaduk pik pensi along pathu bomlu alang li cricket lapen football ke pathu seta aning hang pik lapen Bollywood film industry along anek lapen Rasmi Rocket along ta chiparjan dunlu alang li wrestling ke pathu mate CKKPG aphan dolamara along training camp ki BG aphan ta akemang do uta phirang ke thengno birta nangpali dun Dola mara penar jison rong par Karbi long live